Léif Awunner vun der Gemeng Kielen, Dir sidd hei zu Keespelt an eiser nei gemaatener Hal. Déi 18. Editioun vum Floumaart fir Kannersaachen. Mir si ganz frou, dat mer erëm kënnen esou eppes organiséieren. An wéi der gesitt och herno op de Biller, et ass e rise Succès. Mir hu plus minus déi selwecht Leit, déi eis d'Saache bruecht hunn. Mir hunn awer hei an der Hal vill méi Méiglechkeeten a vill méi Plaz fir d'Saachen ze verdeelen. Dat heescht och den Shopping-Erliefnis ass e bësse besser hei op dëser Plaz. Dat Ganzt fënnt ënnert dem CovidCheck-System statt. Mir konnten och hei op dëser Plaz e Sprangschlass dobäi maachen. Mir hunn e Food Corner bausse gemaat. Mir hunn och als éischt Kéier hei elo an der Gemeng op esou engem Fest déi digital Bezuelméiglechkeeten agefouert. Dat heescht, kann ee per Digicash, per Bancomat och bezuelen. A mir sinn e bësse sou den Pilotprojet. Ech denken, dat déi nächst Fester hei an der Gemeng och kéinten dovunner profitéieren. Wat wichteg ass, den Don vun dëser Editioun, dee geet un d'Kanner a Familljenhëllef asbl. Mir schaffe scho méi laang mat hinnen och zesummen. Déi sinn och hei an der Gemeng si se aktiv. Dofir profitéiert, si kann een nämlech iwwer d'ganzt Joer ënnerstëtzen. Mir maachen net nëmmen den Don dohinner, mee mir wäerten och déi Saachen, déi d'Leit net wëlle recuperéieren oder déi se wëllen herno spenden, un déi Associatioun ginn. Voilà, soss ass et de selwechte Prinzip wéi déi Jore virdrun. Dat heescht, d'Leit ginn hir Saachen ofkréien, dräivéierels vum Präis kréie se zréck an de Rescht gëtt alles fir de gudden Zweck herno gespent. Mir sinn op jidde Fall ganz frou, datt et esou e rise Succès hat, obwuel mer elo d'Plaz gewiesselt hu fir d'zweet Kéier schonn. Ganz frou, datt d'Leit eisem Opruff gefollegt sinn an och den Owend hei sinn a rëm prett sinn, fir no där schwéierer Pandemiezäit erëm aktiv ze ginn. Merci. Den zéngten Oktober war Commemoratiounsdag. D'Feierlechkeeten hu mat enger Gedenkmass ugefaangen, déi vum Paschtouer Denis Wellig zelebréiert gouf. An der Eenheet am Fridden hu mer agestoen, besonnesch op deem Dag, wou mer un all déi gedenken, déi hir Liewen ongewollt fir eis Fräiheet gelooss hunn. An de Gedenken dierft een kee vergiessen, am Géigendeel. Déi Fräiheet, déi mer hunn, däerfe mer fleegen an och bewësst an d'Zukunft droen. Mee mir wëssen, dass et net ëmmer einfach ass, dës Fräiheet bäizehalen, ze kucken, dass alles gerecht a gutt leeft. Dofir däerfe mer am Ufank vun dës Mass eis Häerzer opmaachen. Uschléissend gouf eng Gerb vum Schäfferot beim Monument aux Morts néiergeluecht. E Bléck op eis Chantieren, ugefaange mat dem syntheetesche Fussballsterrain, dee fäerdeg a bespillbar ass. An der Aktivitéitszon kommen déi verschidde Chantieren och gutt virun, hei de Regiebetrib, bei der Stugalux, an de Chantier Sika. Zu Elmen gouf den éischte Fondatiounsbeton bei der neier Schoul gegoss. Den 29 Oktober war déi zweet ëffentlech Versammlung d'Virstellung vun de Resultater zum Thema Haff Schockweiler zu Nouspelt. De Buergermeeschter Félix Eischen. Panneauen och schonn gesinn. Dat kënnt Der herno och nach am Detail kucken. Mir mëschen eis dann och e bësselchen ënnert Äech, fir zesummen dann e bëssen driwwer ze diskutéieren, wann Der Froen hutt, wann Der eventuell och Suggestiounen hutt, éiere mer dann vum nächste Mount un, quasi scho vun der nächster Woch u fir et richteg ze soen, an déi interaktiv Phas eraginn. Do wäerten dann déi éischt Workshoppen organiséiert ginn an et hunn och eng Rëtsch Leit sech schonn perséinlech gemellt, hir Ideeë matgedeelt. Also dat Ganzt kritt awer elo eng ganz konkret Nues. Uschléissend war et um Gary Diderich vum Büro Reso. Sondage, wou scho gesot ginn ass, dass 151 Leit deelgeholl hunn. A mir haten hei am Raum och Fokusgruppen, wou een dat Ganzt och konnt verdéiwen a wou ee schonn Tendenze kann och eraus spieren. Wat wichteg ass, dat ass, dass dee Sondage an déi Fokusgruppe gemaach gi sinn, fir dass déi Notzung, déi vun de Bierger entwéckelt gëtt an deene Workshops, dass déi sech op deen État des lieux ka baséieren. Dat heescht, dass all déi Leit, déi sech kënnen Zäit huele fir an deem Atelier kreativ, an den Atelieren och kreativ un den Ideeën ze schaffen, dass se se all déi Resultater, déi mer elo haut den Owend gesinn, kënne mat a Kaf huelen, mat betruechten, fir eppes, eng Notzung ze entwéckelen fir den Haff Schockweiler, déi dann och deene Leit, déi sech op jiddefalls elo bedeelegt hunn, deenen hiren, hirer Situatioun, hiren Ideeën och méi da gerecht gëtt an dass een am Fong manner, ech soe elo e bëssen an d'Blannt eran dat mécht, mee méi opgrond vun deem, wat den, wat den d'Leit och un enger, gesinn, wéi et, wéi d'Besoinen hei an der Gemeng Kielen sinn. D'Idee ass elo haut den Owend net laang an enger Presentatioun ze bleiwen. Ech wäert Iech just kuerz soen, wéi wéi den ween deelgeholl huet, déi déi grouss, déi déi wichtegst Parameteren dozou. An dann gi mer an eng Zort Ausstellung, wou Der jo scho gesitt, wou een einfach déi wichtegst Resultater vun deem ganze Sondage, also mir hunn, voilà, et ass et ass e Rapport vun 20 Säiten, wou wou den Detail drasteet, deen och nach iwwert déi Plattform ka publizéiert ginn. Mee déi wichtegst Resultater, déi elo wichteg si fir den de weidere Verlaf, déi kënnt Där Iech dann ukucken, se opdeelen op déi verschidde Posteren an dann, wéi den Här Eicher scho gesot huet, wäerte mär eis dobäi mësche fir dann och kënnen driwwer ze diskutéieren an deene Gruppen, op Froen anzegoen, op Detailer anzegoen. Den éischten Abléck ass dann driwwer, ween huet matgemaach. Dat sinn eben déi 151 Bierger a Biergerinnen. 51 Prozent dovunner ware Fraen, 59 Prozent ware Männer. 73 Prozent sinn Aktiver, déi also nach als am Aarbechtsliewen dra sinn, an 22 Prozent sinn an der Pensioun. Just 5 Prozent ware Jonker, déi deelgeholl hunn, dat heescht bis 27 Joer. Vun deenen op Nationalitéite si wierklech dräivéierels, 83 Prozent, déi d'Lëtzebuerger Nationalitéit hunn. An déi zwou Nationalitéiten, déi soss nach staark vertruede sinn an deem anere. Véierel, dat sinn d'Fransousen an d'Belsch. Vun deene Leit, déi matgemaach hunn, wunnen der 81 Prozent zënter iwwer 20 Joer hei am Land. Vun den 23 Prozent vun den Net-Lëtzebuerger wunnen iwwer 20 Joer hei am Land. An et sinn der just 8 Prozent, déi manner wéi 11 Joer hei zu Lëtzebuerg wunnen, déi deelgeholl hunn. A 35 Prozent vun den Net-Lëtzebuerger, déi manner wéi 11 Joer hei am Land wunnen. Dat heescht, d'Majoritéit ass éischter vertraut mat Lëtzebuerg a wunne scho méi laang hei am Land. Sechsten an den dräizéngten November fannen dann déi den éischten Tour vun de Workshops statt. Den zweeten Tour ass de 27. November, alles hei. An da kucke mer fir Enn dëses Joers nach zu enger zu enger Orientéierungsofstëmmung ze kommen, wat dann déi déi final Notzung soll sinn. Dat heescht, do kënnen nach eng Kéier d'Bierger och hiren hire Vott ginn. An da giff Ufank 2022 eng final Decisioun kommen, wou d'final Decisioun heescht jo dann och, dass een, dass een e Cahier de charges entwéckelt, dass een dat Richtung Entwéck-, also technesch Entwécklung, architektonesch Entwécklung gëtt, dass een d'Budgeten dofir virgesäit an esou weider an esou fort. De Gemengerotsmember Guy Breden krut den éischte Waasserstoffauto am Land. Jo, virun engem Joer hunn meng Fra an ech e bëssen informéiert oder respektiv neien Auto entdeckt op den op de sozialen Medien an mir waren immens begeeschtert vum Design an och wëll et eben déi nei Technologie vum Waasserstoff ass, woubäi een ëmmer muss soen, Nei Technologien ass ëmmer eng flott Saach an et ass esou, mir hunn eis laang informéiert an bemol hat ech och duerch Zoufall eben ee vu Car Avenue kennegeléiert, dee gesot huet, wann s du bei eis eng esou en Auto kees, mär këmmeren eis ëm d'Brennstoffzell, well et ass eng Brennstoffzell ass eng ganz nei Technologie, et huet ee ëmmer e bëssen Angscht, dass fir dono ze kucken, wéi dat da geet mat der Garantie an alles. An jo, do hu mer eis dann decidéiert am August deen heien Auto ze kafen an mir haten d'Commande gemaach am September a mir hunn elo den éischten Auto kritt. Am Benelux a wahrscheinlech souguer europawäit, wëll et ass déi zweet Versioun vun Toyota an huet eis och ganz gutt gefall, wëll et eben méi en Coupé-Design ass an net wéi den éischte Modell, deen net esou schéi war, oder respektiv gëtt och nach Hyundai, et ginn u sech zwou Marken, wou ee ka kafen an et ass eben extrem flott, wëll et en total nei Technologie ass, neien Auto an Brennstoffzell. Mir gleewen drun, dass dat och e gudden Deel vun der Zukunft ass. Et soll een oppe sinn zu Technologien an D'Batterie méi fir kleng Autoen an den Waasserstoffauto ass méi grouss, respektiv Jeepen an och Camion. Jo, also wat wat ech ëmmer erëm mierken, dat ass, datt ech vill gefrot kréie vu ganz ville Leit, wéi esou eng Brennstoffzell funktionéiert. D'Leit mengen ëmmer erëm, Waasserstoff wier héich explosiv. Et gëtt vill, et gi vill Mythen iwwer Waasserstoff. An et ass immens opreegend, wëll ganz, ganz vill Leit sech fir iwwer dofir interesséieren a ganz grouss Fragezeichen hunn. A wann ech mat hinne schwätzen, dann ass et eng ganz flott Erfarung, wëll et muss ee wëssen, eng Brennstoffzell ass Näischt elo extra Komplizéiertes, respektiv et ass och net, datt dat elo immens explosiv ass. Waasserstoff ass, kann ee soen, méi sécher praktesch wéi de Bensinner. Wann Leit soen, hei Waasserstoff, dat géif ech ni man, well dat eben explosiv ass, da soen ech ëmmer, ok, da kaaft och kee Bensinner, well deen ass grad esou explosiv, wann net souguer méi. Et ass esou, d'Brennstoffzell, dat ass u sech e Stack, e Stack, dat sinn u sech kleng Kummeren. An dësem Brennstoffzell sinn 330 Kummeren an dat kritt een dann u sech 182 Päerd. Deen Auto huet 182 Päerd, 335 Newtonmeter Dréimoment an et ass elo keng riseg Sportsmaschinn, mee et kann een awer ganz flott domadde fueren. Also et ass u sech Elektroauto wéi mer e kennen, ebe just mat de Virdeeler vum Bensinner. Et tankt een a 5 Minutten oder respektiv souguer an 3, deemno wat eng Tankstell et ass. An et ass eng Räichwäit vun tëschent 600 a 650 Kilometer, mee dat muss ech nach testen, well ech hunn eréischt elo eng Woch den Auto. Bon, den Tank, fir ze soen, tanken ass, et sinn 3 Tanken an deem Auto, am Ganzen 140 Liter Volumen an de Waasserstoff rechent een a Kiloen an et si 5,6 Kilo dran. A mat engem Kilo kënnt een gutt iwwer 100 Kilometer. An wéi scho gesot, et tankt een an 3 Minutten. Den Drock ass 700 Bar bei engem Auto an 350 Bar bei engem Camion. Ech kann och 350 Bar tanken, kommen dann awer nëmmen praktesch hallef esou wäit. Dat ass eben, d'Camionen an d'Bussen hunn natierlech vill méi groussen Tank, dee se kënnen ophuelen. Dann nach eng Saach. Hei am Auto gëtt et och eng Batterie, awer eng ganz kleng, eng 4 Ampere Stonnen Batterie. Firwat ass déi do? Dat ass fir den d'Geschwindegkeet ze ënnerstëtzen. Dat heescht wann ech Gas ginn, dann schalt déi sech mat bäi, well eng Brennstoffzell huet net gären esou Up and Downs an doduerch déi Batterie gëtt engem dann déi néideg Kraaft, dass et geet an déi gëtt erëm opgelueden duerch d'Bremse vum Auto an och vun der Brennstoffzell weider. E Virdeel ass och vun deem Auto hei, dass d'Hëtze kënnt net iwwer d'Elektresch, mee kënnt iwwer d'Brennstoffzell, well déi produzéiert 70 70 Grad an déi muss och gekillt ginn. Dofir hunn ech och e Kühler wéi an all normalen Auto dran an et ass schonn, jo, eng flott Saach. D'Hierstellung vu Waasserstoff, dat ass ëmmer e ganz grousst Thema. Dat ass och en Thema an der Regierung, dass ëmmer gesot gëtt, Waasserstoff wier renge groe Waasserstoff. Groe Waasserstoff ass u sech deen, deen duerch d'Äerdgas, haaptsächlech iwwer Reformatoren, gëtt dee gemaach an dee produzéiert natierlech CO2 an dat wëlle mer jo alleguer net. Muss elo wëssen, ech ginn elo bis Enn des Joers op Saarbrécken tanken. Saarbrécken gëtt elo eng Tankstell op an déi ass vun HC Mobility gëtt déi superviséiert. Déi hunn 100 Tankstellen ënnert sech an do ass elo schonn een Drëttel grénge Waasserstoff dran. Grénge Waasserstoff entweder iwwer Biomass oder iwwer d'Elektrolys. Een Drëttel ass dran vum Nieweprodukter vun der chemesch Industrie, dat heescht dee mécht net méi CO2, wëll den CO2 dee schonn do ass. An een Drëttel ass iwwer Äerdgas, dat ass deen deen CO2 produzéiert, esou datt ech insgesamt mam Transport a Späicherung vum Waasserstoff kommen ech dann op eppes iwwer 70 Gramm CO2 de Kilometer. Nach eng Saach déi ech wollt soen, wat e Virdeel ass vu Waasserstoff, De Waasserstoff ka produzéiert ginn, wann Energie ze vill do ass, zum Beispill Wandrieder, déi am Leerlauf giffen dréinen, déi kënne Waasserstoff hierstellen iwwer d'Elektrolys an dee ka gespäichert ginn. Woubäi bei engem Batterieauto froen ech de Stroum dee Moment, wann ech en an d'Prise maachen, an dat ass oft owes an dat ass dann, wa schonn Pique vu Stroum do sinn. Et ass ëmmer méi esou, dat seet och Toyota, dass, an och anerer, dass gekuckt gëtt, kleng Autoen, natierlech Batterie, well déi Waasserstofftechnologie brauch vill Plaz, A grouss Autoen éischter dann Waasserstoff, natierlech bis Camionnetten an och bis Bussen a Camionen. Et ass esou, aner Länner wéi zum Beispill d'Schwäiz, déi gleewe vill méi dru wéi mir. Déi hunn elo 1.600 Camione bestallt, dat sinn Hyundai-Camionen. Dat heescht, et gëtt jo och e Hyundai-Auto an do ass déi selwecht Brennstoffzell eben och am Camion, awer just eng duebel. Dat ass Coop an déi hu mat Hyundai eben e Kontrakt. Bis 2025 1.600 Camionen ze hunn, sinn elo schonn e puer 100 lafen a si maachen och en Tankstellennetz. An wat ech och elo gewuer gi sinn zënter e puer Wochen, datt et och an der Schwäiz gëtt eng Firma, déi wëll Tankstellen hierstellen. An zwar de groussen Nodeel ass, oder groussen Challenge ass, déi 700 Bar hierzekréien. Waasserstoff hierzestellen ass net dat Schwieregst, mee et ass déi 700 Bar. An déi hunn iwwert e Metallhybrid bréngen déi et fäerdeg, datt deen de Waasserstoff opsaugt. An wann een Hëtzt dru gëtt, bis 200 Grad, da gëtt deen dat mat groussem Drock of. A si produzéiere elo, oder si wëllen dat op de Marché bréngen, eng Tankstell fir kleng Betriber an souguer fir privat Leit. Déi kënnen dann hiren Auto domadden tanken, awer och souguer theoretesch dee Waasserstoff verkafen un aner Autoen, wou een iwwer eng App gesäit, wou se drun ass an ob een dat wëll. Dat heescht, kéint een och e bësse Geld domadde maachen. Mat deem Waasserstoff kann een och en Haus heizen, kann e klengt Kraaftwierk doheem installéieren. Mat Waasserstoff kann een och en Haus heizen an kann een och Stroum produzéieren. Dat heescht, an der Schwäiz weess och schonn, an et ginn och vläicht nach aner Länner, wou et Gebaier ginn, respektiv och Haiser, déi ganz autark sinn, autonom, dat heescht, déi hu guer keng Zoufuer méi vu baussen. A wann een dat alles iwwerleet, wat ee mat Waasserstoff ka maachen, souwuel an der Industrie, mee och an der Mobilitéit, misst ee vill méi dru gleewen, wéi mir dat elo maachen, well et ass momentan un der Schwell eebe fir nei Technologien. An alles op Batterie ze maachen, ass och schonn nëmme wéinst der Hierstellung a wéinst dem Recyclage ass vläicht net déi richteg Pist. Et ass éischter e Mateneen wéi e Géinteneen. Jo, hei gesi mer dann d'Häerzstéck. De Motor ass hannen, d'Batterie ass och hannen. A wat een hei gesäit, dat ass d'Brennstoffzell an d'ganz Elementer. Dat si verschidden Elementer. Hei ass eng Brennstoffzellen-Stack, nennt een dat. Dat heescht, do si verschidden Zellen dran an déi produzéieren Kraaft. A wat méi Zellen dra sinn, wat méi Kraaft ass. Hei si lo 182 Päerd dran, u sech, déi ka produzéiert ginn. Hei gesäit een, uewendriwwer ass alles fir d'Heizung a fir d'Klimaanlag. An ee vun de wichtegsten Deeler, dat ass hei uewe lénks, dat ass d'Steiereenheet vun deem ganzen Déngen, also vun deem ganze Brennstoffzell. Hei huet een dann all déi Kabelen, hei ass de Gläichstroum dran an do muss een oppassen, also oppassen, Do ass schonn héich Volten dran, also héich Energie. A wat eben och hei de Fall ass, déi Brennstoffzell produzéiert 70 Grad, respektiv nach méi Hëtzt an déi muss och gekillt ginn. Dofir huet en e ganz normale Kühler wéi an all Auto. An déi Brennstoffzell eben duerch dat Gerät hei bréngt och d'Hëtzt an den Auto. Dat heescht, d'Hëtzt gëtt produzéiert duerch duerch d'Hëtzt vun der Brennstoffzell an net duerch d'Elektresch. Dat heescht, ech kommen Wanter wéi Summer d'selwecht wäit oder praktesch d'selwecht wäit an muss och net virgehëtzt ginn an esou weider, well d'Brennstoffzell, respektiv mam Waasserstoff funktionéiert vu minus 20 Grad bis 50 Grad, huet ëmmer déi selwecht Leeschtung.